No nii, oleme Kristiine spordihallis, lõpetasime just Eesti meistrivõistluste tabelite loosimise ja me oleme siin Aleksei Martiniga, kes on üle pika aja siis otsustanud jälle peakohtunik olla Eestikatel. Et viimane kord oli 99, sa ütlesid. Ja ma arvan, et 99, aga hästi ei tule ette küll, aga peakohtunikuna vist küll, jah. Et kas siis nüüd on selge, et Jüri on medalimõtted igaveseks maha matnud, et sa võid jälle julgelt kohtunik olla või kuidas? No jah, ei, see, tol korral ma ei mäletagi, mis põhjus seal oli, aga kuskil sel ajal siis jah, ma nagu otsustasin kõrvale tõmmata mõneks ajaks. Aga no Jüri on ju nüüd nii ammu lõpetanud, sisuliselt ju 10 aastat ju eemal juba olnud. Ja vaevalta siin, ja ütleme, kui ennem nostalgia pärast ta võibolla siin tegigi midagi, aga ma usun, et nüüd on ju aeg läbi ju, vanust lõpeb ka peale ju. No räägime tänasest ka, et nagu me siin juba oleme mitu korda oma keskis maininud, et tabelid said väga huvitavad seekord, et on väga raske ennustada näiteks naiste finaliste isegi. Et kuidas kommenteerid minu kui Fortuna kätt? Jah, ei, tabel tuli põhimõtteliselt tõesti väga huvitav ja noh, loos on loos, eks ole. Ja noh, kuigi ma nüüd noh, nii hästi ei tunne kõiki neid mängijaid selles mõttes, et noh, natuke nii palju eemal olnud, et tükati vaadanud neid mänge, et see, aga nimede järgi otsustades on tõesti siuks, on siin tõesti täiesti ära arvamatu iga mängu tulemus, mis siin alates ütleme 8. finaalist siin olema hakkab. Vahepeal oli siin selline hetk, et kui loositi kokku näiteks alagruppi Johannes Kant ja Arri Saar, siis tekis tunne, et sa võibolla tahad hoopis registreerida veel, et tulid vanad ajad meelde, kas suudad ikka emotsioonid vaas hoida selle mängu nii-öelda kohtunikuks olemisel? Ei, no eks nüüd ju vanad kamraadid olid, ju kui omal ajal sai mängitud, siis oli huvitav vaadata, et kaks omasugust inimest, tähendab oma nagu öeldakse, taseme mängijad on kokku sattunud, aga noh, muidugi nad harjutavad siia maa, nii mina pole juba tükka aega niimoodi harjutanud, et mängiks samal tasemel vaevalt seal vastu hakka, ei tule välja. Aga olgu nii, soovime siis sulle edu üle pika ja siukse suure võistluse peakohtunikuks olemisel. 10 aastat on vahet, jah. Olgu nii, aitäh!